Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada sitinaja engka wedding irampe ilalenna iya onrong mabarakka. Nasaba pada engkaki maddeppungeng, degaga maladde ilellung, nennia degaga melo ipakakka ilalenna atitta, kecuali engkaki simata melo makkatenni massai nennia warakkangi teppe'e pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Mammuji-muji natudang-tudangetta ri lalenna iya onrong mabarakka. Nassabari natopada engka lolongengngi jancinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ri engkata pada napatama ri lalenna suruga pammasena. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Tennia lupai sima salawat suku lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu nabi iya engkae tabbaca maladde Al-Quran untuk itattongeng dua tellu ampe kedo madecenna, nennia dua tellu werekkada makkedanna iya engkae mangolo ri akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Dilaksanakanni peringatan Maulid pada engkaki hadere ri lalenna iya masigi'e. Engkaki maladde marennu nennia maladde maminasa, mammuji-muji Puang Allah Ta'ala napasiruntu'i aga mancaji akkattai, iyanaritu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati, alena tomalebbita Bapak Lurah. Yang saya hormati Gurunda, wenni jolo siruntu Pak Gurutta, alhamdulillah, siruntu sika. Naiyakia tattambui ciki. Matana kata di nasaba gurutta Pak Guru na apa pesantren ini, alena Pak Guru gurukku jadi dobolo. Naiyakia iyaro maladde upallabbangengngi makkeda sitongenna ri lalenna agama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko melo ikaji dua tellu pasenna Nabitta, nennia melo ikaji akorang pura narampe Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Cedde lasa ri paddissengeng engka naleng Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro waminasa pallabbangengngi ri lalenna iya onrong cinampe'e, iyanaritu ri lalenna atuo-tuongeng lino. Naiyakia sebelumna wenni riolo, purani ujanci, meloka pallabbangengngi tentang kebenaran aga mancaji pembuktian ri sesena ada-adanna Nabitta ri lalenna haddese'na nennia pembuktianna akorangnge. Na insya Allah besok malam, nasaba de natunta narekko meloka kaji iyaro, insya Allah besok malam saya akan mengkaji. Narekko nalengngi umuru malampe Puang Allah Ta'ala, maka napasitarupa. Engkai meloka pallabbangengngi, kenroi monro akkatenniangenna riasengnge teppe ri lalenna alena. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf, lettu ke Aceh, Jakarta, Sumatera, maccaneri magguru ilmu hakiki nengke de nasiaga golongan. Nengke pura uliakan untuk mappallabbangengngi narekko engka golongan. Nasaba makkeda tau magala mappajenga, nenniakia tuli napapusang tau. Iyanatu apa Bapak sekalian, upada memang di panitia masigi, melo ulau masigi na, aja lalo nasoro mancaji imang. Cia ulu, cia aja. Magai 48 sana'na Imam pura waggurui, sitaunni lebbi waggurui. Namo anana okko pesantrengnge, iya kongka anana iccu lebbi-lebbi soro ayoro. Nasaba matani ri sisena ri kamu pahami, aga sitongenna hadisinna mancaji imam. Apa iya ko melo ka rampeang maneng, tira jadi satu ko jolo mancaji imam. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, engka-engka nayolli maccarama. Nakkarani tau nasorongi mancaji mabbisisa namelo maneng. Siselle tau sorongi de namelo menre gurutta. Sisenna naicorongi pole monri gurutta, nappa itutu onronna terpaksa mancaji imam. Sisenna mancaji imam, lettu waladdallin, purai mangaji makmungnge, makkedai gurutta, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis. Nappa nabaca hadis. Degaga tekkui gurutta, pura mani mabbere selleng nappa engka tau siddi makkeda, salah parengkalinga ga iyaronna, makkedaki qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkedai gurutta iyanatu ampai siaga mancaji imam. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala itu hadir. Ada sebenarnya pembuktian kebenaran dalam agama. Narekko melo ikaji, nakia sebelumnya engka parellu rampengngi. Nasaba iya ku ri lalenna agamata, kadang engka dua tellu perbedaan pendapat nennia perdebatan. Pura narampe Nabitta, al-ikhtilafu baina ummati rahmah. Iya tona parellu jolo cedde sampaikan. Sukkuruka aku kamputta. Iya aku kampung Bapak sekalian. Sigaru-garu dipahangi. Engkani matteni tawe mammaulu. Engkani lai mammaulu. Engkani sitanna-tanna. Terus sukkuru mopai. Iya ko natamui paham. Engka dua Islamiyah, engka ni jamaah Islamiyah, ada Nahdliyin, ada Muhammadiyah, masing-masing memiliki paham yang berbeda. Nah, dasar itu di Al-Quran dan Hadis. Pembicaraan yang berbeda, itu cedde perlu sebagai pengantar ukuran. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe ri lalenna Akorang siaga eganna passala. Narampe Nabitta ri lalenna hadisna siaga eganna passala. Tapi engka agaga de nabicara ri Akorang. Engka to agaga de nabicara ri Nabitta. Rahmatan lakum, nasaba makkamasi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Iyatu akorangnge Bapak Ibu sekalian, pada milona makkeda napakenkai Puang Allah Ta'ala, iya ko meki sappa dasarna sininna sewa-sewa, engka maneng ri lalenna akorang. Tapi iya ko tasappai dasarna sininna gaga jamaah, aja tasappai dari kuliah dalam ri lalenna akorang. Cuma intinna engka ri lalenna akorang. Iyanatu ampai tidak semua masalah ada jawabannya, tapi semua masalah pasti ada dasarnya. Isappareng, Pak. Wah, yang saya doakan, Puang Allah Ta'ala napakengkai ajue, anu goreng, engka malu karena pintu, engka malu permukaan, engka makkibua di dopi, engka makkibua di bola. Dena pancaji Puang Allah Ta'ala dopi, rupa tau pancaji, kata engka modal aku ini. Naekiya bahan dasarna napakengkai Puang Allah Ta'ala, makko masitu akorang. Kemudian perbedaan pendapat di kalangan sahabat, perbedaan pendapat di kalangan umat, ribu egana, wettunna Nabitta pernah terjadi. Siaga egana perbedaan paham wettunna Nabitta. Abu Bakar dan Umar itu sudah berbeda. Appa Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, degaga pada-pada. Manessa magguru ko Nabitta. Iya Abu Bakar ketawaduannya tinggi, Umar ketegasan hukumnya tinggi, Utsman kekeluargaannya tinggi, Imam Ali organisasinya tinggi. Itu beda. Iyanatu ampai pernyataan Abu Bakar. Naisuro millau doang ko Nabitta. Batena Abu Bakar millau doang. Namu napakiti daucilinna tadi itu nakarine. Liwa dodonna sadana. Tapi Umar ko millau doangi, nakkani sadengkana tau nappa mappala nasaba maliwa daucilinna. Makkeda ni makkoto. Makkutana sahabat, "Pekki carana Umar narekko massempajang napalinga, tapi Abu Bakar narekko massempajang milolongi, namo tikki na deto panyangkalinga?" Makkeda Nabitta, "Makkumana kalau?" Makkeda, "Makkona, ketika tuju ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Selamat." Riwayat yang lain, juga Rasulullah mengatakan, "Uliranga, yolli ye dua sahabat, tapi Abu Bakar, Abu Bakar. Magi ko kumillau ko suba massempajang ko namalulu sadda, dinangkalini jamaah, aga naseng Abu Bakar, ya Rasulullah, yang saya tempati bermohon adalah Allah, nappa jatuhna hatiku, engka buka nama kami meniko Allah Ta'ala." Nah, ketika aku matusawi kepujian dari Tuhan, pendapatnya Abu Bakar. Giliran Umar, maka toki ko mana mulai kamu, ada nasa Umar, "Ya Rasulullah, waktu itu matorasi, maka dia punang kalinga kita baca Quran, lari yuku tuliwa bela." Jadi, udah cerita aku, jadi lari kita pakai kalinga kita bagi. Aga naseng Nabitta, de nakkeda salah ko Umar, salah ko Abu Bakar, aga si naseng Nabitta, "Ya Umar, penunoi cedde saddamu, iko Abu Bakar mangkaka cedde mende saddamu, khairul umuri awsatuha, jika-jika kata tidak dia lotang." Tidak ada permasalahan. Langsung najawab Nabitta, "Takkegi makkokkoe liwe eganna pendapat, konrotona, boleh kata sisi salah, boleh sisi tuju ya, boleh sisi bid'ah itu, boleh sisi haram, boleh sisi nakal wajib mo." Masyarakat ini. Magi nengka makkoro, de nagaga tau yonroi lao makkutana pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Nabitta pura narampe, makkeda makkokkoe, napuangke pokoknya. Makkeda Nabitta, makkokkoe, maega tau melo mabbere, naiyakia makurang tau melo mattarima. Tapi engka nengka matu wettu ummakku, maega tau mangillau, naiyakia makurang tau melo mabbere. Padahal makkokkoe. Iwa igana proposal tanah, igana cai sini. Kemudian narampe Nabitta, engka nengka matu sini wettu ummakku. Maega paccarama, naiyakia makurang tau panrita. Nadapi wettunna. Tau pada mana dia? Paccarama ni mega, tapi dia makurang tau panrita. Ya, kuwajib ni gurutta, itu ni melo makkutana. Ada bicara kan sudah terpanrita. Ya, ku paccarama, atau bawa makaru. Salah ya, salah ya, salah ya. Padahal, mega nak esok Nabitta, siaga eganna narampe, engka mapalaba, engka de napalaba, iya ada masalah. Iya tu Nabitta pada dottoro'e, iya ko to mapeddi isi pole, pakkura peddi isi nalengi. Iya ko to mapeddi ulu pole, pakkura peddi ulu nalengi. Iya. Iya ko pole si sahabat, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk ke dalam surga Allah?" Maka dia Nabitta, hati mau bangun. Depa Nabitta yo masigi pole si, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk surga?" Maka dia Nabitta, "Pekerjaan apa di luar?" Pertanyaan yang sama, tapi jawaban yang beda. Maksudnya, nasaba iyaro Nabitta ahli psikologi. Maka dua tellu sahabat, nappai tudang yolona Nabitta, tappa makkeda Nabitta, "Melo ko makkutana, ya, tadi itu." Depa napau iyaro melo makkutana, naisseng Nabitta. Nasaba memang Nabitta ahli psikologi. Iyanatu ampai siaga eganna hadis, narampe Nabitta tentang masalah kehidupan. Magi nengka berbeda jawabannya. Oke, ko Islam. Maega tau maka kanja sempajanna, rajin lao masigi mabbere jama, makanja pikkiri'na, tapi majama. Maega makkunrai, aku na tau itu. Rajin lao mappengajian, maega saragamna, naira desa. Rajin lao mappengajian, mangkalinga ceramah, kalau ko ki masigi, tapi ko mati magala, suri jana tau. Iyanatu ampai, udkhulu fis silmi kaffah, mawatang narekko de dipahang keadaan masyarakat. Iyaro tau makkutana nasaba ina iya manenna tauwe, makanja sempajanna. Engka tau liwe kanjana, ampe lao padanna rupa tau. Makanja maddumasi lao padanna rupa tau, massabo-sabo sempajanna. Iyanatu ampai Nabitta lihat jawabannya. Ya, pokoknya orang pertama, iyaro tau ini Nabitta makkeda makanja pikirinna, makanja bali bolanna, makanja sempajanna, tapi sayangnya iya tau makanja. Makkeda Nabitta, ko melo tama suruga, aja mabelle. Makanya, la yu'minu ahadukum hatta, la yu'minu ahadukum hatta. Lebbi 80 jamanna tappae. Magi na de gaga, nasaba pada lihat tetap bagi alena tau. Makanya, upakai, nakapita, ya, kita makkokkoe. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, tau makurang tappa tau de nissengi onrong nako mate. Tau makurang tappa. Ya, engka tau curi lebo'na iya tanaewe, na de nisseng onronna makkeda kenroi matu toro suruga atau neraka, tau makurang tappa. Namagampang ladde riweki, na ini jamai. Turang gare sitangngajangngi nawa-nawai, mappammula kallolo lettu ri umuru'ewe, tanawa-nawai, siaga jaga sidok, siaga dece, nappa tatimpa. Aissaku makkeda mega mopi jago atau mega di deceku. Tanawa-nawai. Na degaga tau mabbelle ciceng. Engka pura mabbelle ciceng. Iya, engka tau makkeda pura ka mabbelle ciceng, apa na belle-belle. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, perlu kita paham ya perbedaannya. Iwa ega wettunna Nabitta, pemahaman terhadap Al-Quran, pemahaman terhadap hadis. Jika pemahaman terhadap Al-Quran dalam hal tayammum. Iya ko mattayammung tauwe okko Makkah, pahanna ulama Makkah, gangkami pergelanganna tanangnge le isapu narekko isapu lima. Karena makkeda ko bahasa Arab, iya to. Jadi iya sangnge lima iya nasaba iya al-marafiq sikku. Jadi engka tau mattayammung gangkami pergelangannya, mendekati leyo. Ini juga yang paham yang dianut oleh Muhammadiyah. Sebagian warga Nahdliyin NU lettu sikkuna, nasaba magi, biasanya ini magangka sikku, menurut paham. Yaitu dalam bahasa Arab, kamus orang Mesir mengatakan yaitu sampai di sini. Nasaba passellekenge. Kega na cocok? Iya ka gangkae okko pergelangangnge atau gangka sikkue? Ini beda makkutana. Ini rewa tadi pengalaman tidak mungkin. Makanya kaidah usul fikih, la hukma illa qabla ijtihadil mujtahid. Degaga hukum napaturung Puang Allah Ta'ala sebelum engka keterangan hukum nala Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala, 10 iya sisiaga. Iya ko pole Muhammadiyah makkedai ko 15 tambah 5 cocok. Pole warga Nahdliyin mengatakan, iya ko 18 tambah 2 cocok matoi. Pole As'adiyah, iya ko 17 tambah 3 cocok matoi. Makanya gerakan sholat itu banyak macamnya. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau Allahu Akbar. Macam-macam. Saya tuju, tuju mana? Itu yang salah, jadi nak sempajang. Imam Asy-Syafi'i mengatakan mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu, tidak biasa. Biasanya silempu sedengkai, silempu leyase. Makanya Aisyah de, silempu leyoro, kopi lemah. Sedengka silempu leyoro, beda silempu leyase. Makanya Imam Malik silempu leyoro, silempu mana? Iya ko meki pasale to massempajang talleppi limanna. Jadi kata pasale maloppo towangi limanna. Rasulullah pernah melakukan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangannya terlalu tinggi, kemudian menjepitkan sikunya ke pinggang, kemudian kadang juga Rasulullah meluruskan tangannya, kadang juga ke samping. Magi nakko nasaba keadaan. Makanya Aisyah, iyampai matanre limanna Nabitta nasaba macakki ri wettunna okko Madinah, nagettangi limanna supaya lennukku, supaya de namacakki atau apa mayasu. Maka namate Nabitta nasaba manre iko hadis Ibnu Umar. Maka Ibnu Umar, witai Nabitta nasaba massempajang sibawa nakkai limanna nappa nagettang limanna lao atau cedde. Magi nengka lao tau itu dalam kondisi perang, nakkatenniwi paulu bangkunna Nabitta iyampai nagettang lao tau. Nasaba selama dalam keadaan perang, de namarigaga yakkatenni paulu bangkun. Jadi, ko engka tau solli nappa manre di limanna, itu juga dibenarkan. Nasaba Rasulullah pernah melaksanakan. Pokoknya perbedaannya, aja namanya yang pariwaya. Kemudian, engka parellu pallabangi, sitongenna ri lalenna agamata narekko melo ikaji pembenaran hadis Rasulullah. Engka orang pengen wenni riolo. Oleh hadis Jerman mengatakan, magi nengka sellengnge narekko pura melakukan hubungan suami istri, disuruh dia, tapi iya ko pura jambang, disuruh dimatikan. Itu macam ini. Dijawab oleh Bapak Doktor Murad Bukair dari Prancis, salah seorang peneliti Islam. Orang yang melakukan hubungan suami istri, tania tau di Europe nataliti, dan banyak ko Australia nataliti, dan Prancis. Nataliti banyak, 500 banyak jantan dan betina, ipasipulung sibawa mere. Idi sibawa banyak ipasipulung nappa nataliti. Tiap-tiap selesai melakukan hubungan suami istri, banyak terlupa ko polangi tio. Magi nengka makkoro. Makkeda Bapak Doktor Murad Bukair, alangkah ganjalnya kalau Islam manusia sudah melakukan hubungan suami istri dan tidak mandi, mati banyak yang pura melakukan hubungan suami istri, dan langsung tio. Tercengang melihat kromosom tubuh manusia. Narekko selesai berhubungan intim aroane dengan yang makkunraie, kromosom tubuh manusia itu turun drastis 70%. Dan itu bisa melumpuhkan otak. Bagaimana cara mengembalikan untuk stabil menjadi 90%? Kata kunci yang dia pakai adalah air. Makanya kita diwajibkan untuk mandi. Iko engka tau pura berhubungan na de natio, maccai banyak ini. Dan dia sampai di situ, dia kan dia ke bawah. Nah, tadi sini. Kenapa orang barat banyak mukanya bintik-bintik hitam dan merah? Mari nak, ada empat hal. Yang pertama, makan tidak baca basmalah. Kemudian yang kedua, setelah selesai melakukan hubungan suami istri, tidak mandi. Sehingga ujung saraf itu hancur dan pengantar lemak dalam tubuh itu tersumbat, sehingga keluarlah bintik-bintik merah di muka. Pokoknya itu kan hakikat. Iya, hakikat Nabitta. De tu nengka Nabitta magguru ku bangku kuliah e. Siattauni Nabitta magguru. Rasulullah belajar pada saat melaksanakan Isra Mi'raj. Pada langit pertama ketemu dengan Nabi Adam. Nabi Adam itu adalah ahli tanaman. Yaitu Nabitta profesor dalam masalah tanam-tanaman. Yaitu apa yang ada Nabitta. Wali memang mereka na tau binatang, namun ini petani baru memang buat. Jadi, teman-teman sahabat, Rasulullah mengatakan, "Coba laksanakan." Dia dapat kali dan terbukti. Jadi, makruh, dia dapat dia. Karena Rasul salat pada saat di langit pertama, salat bersama Nabi Adam alaihissalam. Hukum Nabitta makruh sampai langit ketujuh. Ahli percintaan, ahli komunikasi. Magi nengka makkoro, nasaba belajar pada Nabi. Nabi Sulaiman. Kemudian yang kedua, hakikat pelaksanaan sholat. Aga manfaatna sempajang, Bapak sekalian? Iyatu Nabitta naturui. Al-Quran mengajarkan, "Aqimis shalah wa atuz zakah," memerintahkan untuk sholat dan mengeluarkan zakat. Kemudian Rasulullah menampakkan apa yang dilakukan ketika sholat, gerakan-gerakan. Iya, engka tau masalah gerakan dari dalam sempajanna. Pukul mundur tak salah dari gerakan. Lebbi aruwa pulona lasa napurai sempajang. Mulai dari niat itu sudah ubah. Mulai dari wudu itu sudah ubah. Iya, ko engka tau mapposoang, marepa mese, pasti nakolli mata. Makanya Rasulullah sudah mengatur ketika mengangkat tangan, yakkai siku ya Rasulullah alaihi salam. Tapi di makkunrai tapangangkat sikuna. Magi nengka beda gerakanna oroane sibawa makkunrai, karena memang kebutuhan laki-laki dan perempuan berbeda. Iya oroane ripunakkai paling-paling nende, jari-jari jantung terbuka, kemudian tulang berikat berputar ke belakang, kemudian ditekan sedikit gelombang energi listrik positif dan negatif itu berhenti. Gunana apa? Iya punakkai jari-jarina jantungnya, pemompaan oksigen dari hipokampus itu stabil. Sehingga pernapasan itu lancar dan atur oksigen dalam darah itu stabil. Nappai sonde bawang pakkura kusungene. Baru gerakan ini satu gerakan. Kemudian yang kedua, melipat kedua tangan, magi nileppi limae, mega tau nakkatang bawang, dapat anak bawang. Orang itu mengatakan genggam. Engka lima jaritta degaga pada. Maponco, malampe-lampe, malampe, maponco, kemudian pendek sekali. Magi nengka de napada, saraf di tangan itu juga tidak sama. Iya ko igenggammi, pajjelloi bawang pada, tellu tama lao laleng, itu ime sampu yoko ya gunana. Itu menutup saluran saraf tangan untuk supaya tidak terjadi kram di tangan. Iya, engka tau massempajang, naturuni pusa panrena pada di mana? Engka bulu-bulu di jodoh mana? Iya, ko iya naturuni pusa, barakka dokko. Maka sesuai hadis Rasulullah, jika ada orang yang sholat dan keluar keringatnya, maka dia mendapatkan berkah yang sangat besar. Mate, iya ko naturuni pusa di mata rumah tangga, itu penghancuran sakkapu dalam tubuh manusia. Penelitian Jepang mengatakan, dokter ahli dari Jepang, iya ko engka tau 3 gram sakkapu dalam tubuhnya, dijamin 2 bulan akan meninggal. Magi na mega tau de na maccuri Nabitta. Magi na mega tau de napelajari. Mega sempajang Nabitta, iya ko de namareppa aruwa janna siwali. Dalam panjang. Iya ko mareppa-reppai Nabitta enneng jang, iya ko maladde mareppa panajang. Engka mulle maccuri. Aruwa jang. Tapi narampe ko Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, de nulle ummakmu Muhammad maccuri iya di mega panajang. Jadi benar, mega tau massempajang, nalala. Roko ija mallasa rokona natokkong, temmallasa tokkonna sujud. Bahkan mega, sami Allahu Akbar, ada di sipolo. Makanya, Pak, Bapak Ibu sekalian, ikuti tuntunan sholat yang diajarkan Rasulullah. Rukulah dengan maksimal, sujudlah dengan maksimal. Akkai limatta dengan maksimal, gerakan-gerakan tangan. Aja ni parapet jari-jari limae dari kecamatan banyak. Karena hantaran gelombang listrik antara jari tangan itu harus keluar. Iya, ko de nakuwa hantaran gelombang energi listrik e, iya, dan kita melaksanakan mata dulu. Kemudian, bagi wanita, naturui Nabitta parapet sikkuta, makkutana Aisyah, "Ya Rasulullah, jadi makkunrai itu kemasampai ya, karena itu kesikku pada rohnya, maka Nabitta ini parapet itu." Mari, saraf payudara wanita itu ada delapan jalur, dan tulang siku itu gunanya adalah menutup dua jalur, atau gunanya itu mencegah kanker payudara. Engka BH baru okko Antv, iklan itu dari Prancis. Harganya berapa? 750.000, dari awalnya 999.000. Didiskon menjadi 700.000 lebih. Itu ada. Gunanya apa? Mengkelasi salah ketinggalan. Salat yang dilaksanakan setiap hari dengan gerakan-gerakan. Allah sudah memfasilitasi. Apa kelebihannya itu BH dari Prancis? Kelebihannya karena mengandung energi magnetik itu 7,8, sedangkan siku mengandung 18,5. Tellu pa BH kan tidak kepada siku sama apa. Makanya pembuktian sains dalam Al-Quran dan hadis itu banyak. Kami baru betul makkeda tanro igama tania. Aja na to mabela Bapak sekalian, Al-Quran, ya komedi berita, apa maknanya alif, ba, ta, sa, ja, a, ha, dal, zal, ra, za. Ada gunanya sampai ya. Kalau mau diartikan tidak ada artinya. Tapi itu bisa menjadi obat yang paling mujarab. Dokter paling modern sekarang belum mampu menemukan vaksin untuk menghentikan penyakit cacar. Tidak ada vaksin dulu untuk menghentikan penyakit cacar. Tapi Bapak dokter masalah untuk menemukan bahwa lafaz alif sampai ya itu obat penyakit cacar. Dan itu terbukti secara medis. Ya, engka anakta mattutu, nakenna penyakit cacar, bacakan di air tiga kali, kemudian tiupkan, dan dibacakan di ubun-ubunnya tiga kali, kemudian tiupkan, dan kasih air, kemudian diminumkan anak. Dari kemasunya itu cacarnya kelihatan, tapi bawahnya itu dia betul. Ini pada medis. Makanya di Jepang ada obat penyakit cacar yang dijual. Botol seperti botol Aqua, ada botol Aqua lopona. Apa yang dia tulis? Alif sampai ya di labelnya dijual, tapi dalam bahasa Jepang. Ini pembuktian Al-Quran. Yang pai Bapak sekalian, maka tega tau ko mattutui. Tutu maturu ya, macam betul ini, Pak. Apa, beda tu bahasa tau Sidrap sibawa tau Wajo. Tasekka memang, pertama, bicara kulina sesuai beda pahami, melo ada apa. Nasaba iya ko Sidrap, nakkeda bakoro, nakkeda itu ko ketua. Mega tu de nasiruntu. Kemudian, apalagi hadis Rasul yang dibuktikan di dalam negara, Rasulullah melarang kita untuk merusak tanam-tanaman yang telah Allah ciptakan. Nakkeni isolasi tanam-tanaman. Rasulullah menganjurkan kita untuk menjaga tanaman. Ternyata, ia tu lagi mampu berbicara. Dan itu sudah ditemukan oleh Bapak Doktor Fahim dari Riyadh. Nah, tadi kita kuliah, mari ayu situ, napatuo yo pokoknya, napa nasambung dengan energi elektroelekstrik dan dimasukkan ke komputer, kemudian gelombangnya ditangkap oleh komputer dan itu diperiksa. Itari ko bagianna rumah sakit, nappa ituo taliengnge sibawa pegawainya lalo. 40 orang yang lewat kali ini tidak mengalami perubahan gelombangnya. Tapi leppang siddi pegawainya rumah sakit bernama Nasir. Naleppo itakkena langsung kacau. Satu malam kemudian, iya itu ipalette, nappa isuro lalo pegawai, termasuk Nasir. 40 orang lewat, kali ini tidak mengalami perubahan gelombang. Tapi sisenna lalo Nasir, makkoko tappakaco gelombang, namanya dia bisa. Naisseng Nabi makkeda tau jaji tak lalo. Inilah pembuktian hadis Rasulullah. Mega tau ni nateppai hadis Nabi, "Saumu tasihhu, berpuasalah engkau agar engkau sehat." Pasal itu anre, anre, atau itu memiliki dan mengandung penyakit. Makanya bongkar tau magala manre, Bapak sekalian, hati-hati. Kalau kamu biasa makkunrai itu magala manre. Apa itu makkunraie, akka 21 marga siesso. Akka tellu harami. Makanya banyak perempuan yang besar. Makanya, Bu, taruhnya lo reki, itu kan, manasi na coba nanti. Manasi nanti, na saya bilang sama dia tuh, kok saya bilang, puru nanti. Mulai na saya, puru ini na kamu, kok, kecil, na puru nanti. Katakan dulu. Uru iya ana'na pole massikola, lettu i manre ana'na natingko ana'na simputui manre. Messu iya ana'na nangka nasesa nanre. Manre nasesa manre meni. Messu i lakkainna nangka nasesa nanre. Lai pakkissapani nangka mopa nanre topeng. Akkasipi manre nampai kita ngorone. Makanya hati-hati, jangan terlalu banyak amal. Makanya itu apa yang makkunraie, napasang tu Nabitta, ya kokki onrong manre, Bu, aja lalo ilakkaita manre. Manre ilakkaita nappa si manre, aja tamesso narekko de namesso lakkaita. Mawatang. De'na mawatang, apa magala masuk iman. Magi nengka ipalajoro arrangewe manre. Iya kongka tau, iya mina botting paling na makanja hubunganna antara suami istri. Iya kongka anakna malai ri lakkainna, tania salanna arrangewe, salanna makkunrai. Ketika laki-laki mengambil nasi di tangan pertama, kunci yang pertama, Bu, yang kita sediakan inanre lakkaita, aja lalo tanakka engkalingana nanre ri pertama. Rasulullah mengatakan, selama nasi masih ada di tengahnya, maka berkah Allah senantiasa turun di tengahnya itu. Makanya ko tasadiana inanre, aja tapi tengah. Tapi nasi yang paling modern dan paling bergaya, nasi tumpeng, langsung tengah dan dapat. Makanya ko tasadiana inanre lakkaita aja tahu tengah. Magi makkunrai na de nawedding metta lakkainna manre. Yang penting ya roanewe, baca salawat, kemudian Quran surah An-Nur ayat 35. Namu maga kanja'na anrewe, nanre lakkaita saliweng, pasti maliwasa ko ri Allah. Namake waktu makkunrai nappakulung Nabi, idi tomi de paham. Maega. Mega taneki, apa tabaca narekko nadenni lakkaita. Terima kasih. Pitung rupa sujud di dalam agama, sujud syukur, sujud wikar, sujud syakar, sujud taubat, sujud tilawah, sujud sahwi. Tujuh macam sujud di dalam agama, salah satunya adalah sujud syakar, sujudna bainewe lao ri lakkainna. Makkedai alena gurutta Talisirre, paddoangenna papparessangngi mubaca, narekko engka dina yekko lakkainna. Iya, iya nabaca nabarakka, dena cappu iya tu nabbereng lakkainna nangka sisong. Dewasa sabar. Ija mupakun. Iya, ko nadenni lakkaita ajama kita bau limanna nappa baca alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hal ma razaqtana. Iya, mau ina kosae, iya, ko mabarakka, ibu dina cappu, iya, tinabbereng nangka pole dalle. Iya, pada nangka pabarakka. Tellu upakkurang aja naliwa lokko jolo. Sininna tau-tau Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Yaitu ampai makkunrai sitongenna banyak doa yang diajarkan Rasulullah. Ya, engka lakkaita magala salah sedo, engka lakkaita magala sedo salah, engka pakkurang. Apa yang itu salah sedo, lagi sedo salah. Ya, ko salah sedo, engka sipa'na maja. De'pa natama acara e nalai manu gagana. Lettu pinrang mappakkeke, tarawenni nengka rewe nalupai akkeke. Iya tosi ko lakkai ko kala, ko kala, lakkai paccangi, masing-masing ada doanya. Doa Nabi Allah Adam ketika bertemu dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah. Iya ko iya tabaca, dinulle monro lakkai ko bali kampung nang udah musuh. Tapi aja dijumpa dulu. Insya Allah besok malam. Maaf saya kalau saya lupa. Ini teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian perlu kita paham dengan kaidah agama yang telah dibenarkan oleh beberapa ilmuwan. Liwa eganna tau panrita sementara mengkaji, bahkan tak malah. Nasadiku tau okko Amerika, pintu jarang wae, ternyata air, semua air itu mengandung virus, dan di dalam air itu ada kuman. Pada ulunna singae model. Dipanaskan sampai 5000 derajat, mati wae kita taruh kalau mengudara, tapi kuman itu tidak mati. Sedangkan wae dewe pinasi okko bolata 100 derajat na mendidih. Tapi 5000 derajat, dan itu kuman tidak mati. Ketika dibacakan basmalah, langsung kuman itu mati. Mati dokter ahlinya Amerika, kemudian dia mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian dia mengkampanyekan satu kampung langsung masuk Islam. Hanya pembuktian basmalah. Di sinilah keunggulan Islam. Jadi tu ampai rahasia yang terkandung di dalam Al-Quran, banyak orang tidak bisa mengkajinya, sehingga jarang orang mentadabburi Al-Quran, tapi yang ada adalah hanya membaca Al-Quran. Ibaca ni masalah. Tapi yang apa mana? Itu hobi. Kita tu ampai ya Quran. Dalam sholat kita baca Al-Quran satu huruf, 200 pahala. Satu huruf, 200 pahala. Nah, itu tu masuk pajak satu. Ya, untuk masuk pajak dua, 150. Ya, untuk masuk pajak ini, 100. Bisa juga pajak ini huruf, 10 pahala. Ya, pun baca itu yang kelima, satu huruf, satu pahala. Keistimewaan Al-Quran. Na niga tau ko nabaca pamuppue, nappa massempajang sunna. Lettu Fatihah, waladdallin, sunna, wa Allahu Akbar. Dena tadi ke buku. Banyak orang mau sholat sunnah tidak. Dia sini ke buku ko massempajang sunna. Maega. Mari apa? Saya bisa balik segera. Sudah beberapa kali saya mengkodasi siapa yang terjun di dunia pendidikan, khususnya di pendidikan agama, rubah arti yang tertulis dalam buku tentang masalah sunnah. Saya betul sunnah atau kita apa boleh? Terutama yang di Indonesia. Nasaba iya apa artinya? Iya kuai ijama dulu masalah ini jama tu madosa itu sudah benar. Tapi sunnah yang sama. Iya sunnah ijama dulu masalah ini jama tidak berjalan. Itu tidak tepat. Iya sunnah yang ijama dulu masalah yang ini jama terus. Dena, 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 dena. Mappammula SD itu untuk magguru ini sunnah itu selalu tidak apa-apa kalau tidak dikerjakan. Waktu itu adalah tidak tepat, karena dia menggunakan bahasa Indonesia dari bahasa Arab. Padahal yang benar adalah sebenarnya adalah rugi. Mari makkeda rugi nasaba bonus na de'ni na de'ni ya. Maka tetap diperlukan melibat. Siapa yang mau beli siti? Nah, ada satu satu. Ya kota dua, nomor 5. Maka dari mana 22. Tidak ada bonus ya. Ya khususnya ini terjadi baru ini. Tidak membatalkan sholat, tapi rugi. Nasaba iya ega namu makkeda alif lam mim Allahu Akbar. Anda terus ngapalang. Nama laki ini berasingan ini. Pokoknya kita menonton bagaimana kita bisa mengkaji, mengkaji, dan mengkaji agama. Paling parah aja kita salah. Terakhir, pembuktian kebenaran Al-Quran. Dan ada sudah natemukan atau pariwisata 400 ayat di dalam Al-Quran sudah bisa mengobati penyakit kanker. Engka penelitian, Bapak-bapak, dan ini tidak diungkit hasil penelitian, saya mendapatkan proposalnya itu dari Jepang. Nah, tadi kita kebenaran Islam, dan itu selalu dihalang ditemukan. Nah, sebab ini dikhawatirkan orang akan berbondong-bondong masuk Islam. Tuli nasukku, nasukku, nasukku tau. Mulai dari pembuktian puasa. Makanya itu sampai Nabi puasana. Mampuasa Senin Kamis, kemudian puasa pada 13, pada 14, 15, dan 16. 14 ompona ulengnge, 15 ompona ulengnge, sibawa 16 ompona ulengnge. Mappuasa tu Nabitta, puasa khusus kan. Aga guna, makanya Nabitta, siapa yang berpuasa 3 hari setiap bulan, maka sama dengan dia berpuasa 1 bulan lamanya. Kalau langsung, tapi ternyata tanggal 4 bulan. Maka itu juga pakai siu, maka pangjaga Bapak Isa dan maka yang pernah sholat sunat awabin 6 rakaat. Pada dari itu masuk sempajang sunat 12 tahun yang sama, yang dalam itu saya 50 tahun yang sama. Satu kali dikerjakan, itu 6 rakaat. Onronna ijama antara maghrib dengan isya. Selesai sholat maghrib, ya, boleh jadi ijama. Selesai sholat sunnah, laksanakan 6 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Pengukuran kemana? Niatnya, niat sholat sunnah awabin. Jadi, niatnya massempajang sunnah awabin 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Selesai salam, bangkit lagi. Dia mulai mengenai ekor pada takbir, Allahu Akbar. Tiga turun niat ini pasti saya ini. Pokoknya itu mana mundur. Salat, puasa, zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Banyak zikir yang diajarkan oleh Rasulullah. Baca, "Astagfirullah alazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." 10 kali setelah selesai sholat maghrib. Namo pada eganna mustawa itu kasih dosa akan kasih nak dapat itu Allah. Kakak dia tona kama nabaca tau korupsi ko Jakarta na siapa? Ya pura nabaca lo makko salah korupsi. Makanya zikir dibaca satu kali lain fungsinya, dibaca tiga kali lain fungsinya, 30 kali lain fungsinya. Hanya dapat pada-pada. Makanya sesuai tuntunan Rasulullah. Zikir subhanallah, subhanallah, subhanallah setelah selesai salat. 33, jangan ditambah, jangan dikurangi. Mega tau katanya imangnge, upalekki ya, 40 aja. Malekki imangnge aja. Jumlahnya 30, jika imam sudah cukup, kita belum cukupkan. Karena itu bukan sholat, tapi itu adalah zikir. Magi naparo, Pak. Itu tadi dulu tempat Quraisyah. Saya pernah mengikuti beliau kurang lebih 5 bulan. Belajar sama beliau. Lalu karena ini, itu cara zikir, jadi kita pegang tanpa materi tanya. Yang zikir pernah tentukan, nah, itu jangan ditambah dan jangan dikurangi. Alasannya, iya, punya melo hubungi engka HP, nomorna nyata, kalau tiga di sini, dan dia tiap hubungi. Zikir 33 itu bisa membuka pintu berkah dan rahmat. Tapi ketika engkau cukupkan 34, lente digunakan. Aja tu mabela, engka rappo-rappo ko bola, engka tu isi-isinna goncingnge, tagarekke isi, pasti dia nak buka rappo-rappo. Makko matitu sikkiri. Tapi mega tau, subhanallah, suba, suba, suba. Tidak ada betulnya suba. Sebenarnya Makanya dianjurkan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nanti subhanallah, tapi kita berhenti. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau berhenti baru subhanallah. Kalau sambung subhanallah. Ini, subhanallah. Barulah dia baca. Sudah, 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 sudah. Alhamdulillah. Tidak ada, betul itu. Maka mereka ada di emosi. Menghadapkan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berhadapan sebagai hamba. Tapi Pak, ya, kecuali dalam tasawuf. Karena dalam tasawuf ada tiga zikir. Zikir lahiriah, zikirina lalengngi, batiniah, hakiki. Zikirina lalengngi, nalappasang ini, nacecurang nappasang. Zikirina batiniah, dua jari, yase'na pusi, cappa'na nappasang, nauli macam cappa-cappa. Zikirina hakiki, dua jari, lewat pusi, nappasang, mau isi. Tapi aja lagi orang lain ini. Suatu waktu saya akan sampaikan tentang zikir. Pokoknya kita orang mau anjuran agama. Itu kan lagi waktu. Sampai ini orang waktu masih 10. Ada nggak kesempatan dulu tengah apa dengan muslim aja. Dia tahu tapi tidak tahu. Nasaba magi ka to iya ceramah, maka ceramah sebenarnya. Kadang kenapa, kenapa susah? Waktu Makanya orang tua kita mengajarkan mammaulu engka tello, engka bura, engka awo. Apa maknanya? Bermacam-macam warnanya. Manusia itu sifatnya bermacam-macam. Pisang itu adalah tanda kepemimpinan. Betulna, bicaramu ada-adamu, Pak. Pangkalingamu, Pak, kamu, Pak, kamu, Pak, pada mana. Kemudian jangan meninggal sebelum engkau berhasil. Mati tahu. Nah, itu engka tu maka jadi jabatan, engka tu maka lompau. Betulna merangkul semua, baik pada-pada mana. Aja nanya itu yang cocok yang pengen apa dan hukum. Mabbagi bantuan 10 bidai penonroi. Alhamdulillah, lurah kita ada di sini. 10 kita coba kami di sini. Nasaba maega tau, iya minaraki tau masigi ko melo ipile. Melo dibangun anu, melo bangun anu, melo bangun anu, sana de' natarpile, namo ambalana nalulung to. Bersyukur. Jika pemerintah sudah beriman, aja na tu mappammula Jawa, aja na suruh mappuasa, rakyat suruh mappuasa aja. Makanya, korupsi tidak bisa dihentikan dari bawah, tapi itu dari atas. Masa, ya bongka berjari ke Jawa, satu kucina, kucina kita kok. Dena mungkin berjari ke Jawa, kucina tak lihat. Betulna, iya ko majai masyarakat e, ita ke pemerintah. Engkani masalah itu. Makanya, engka istilah atau apa pertanyaan itu. Ya, ko masalah nanti bangau, nanti kalau kuat, ada pacari, nanti deh. Iya ko maloppo iya dewe na makurang lise'na, makkedai kurang ma'ikhlas pada usaha. Ida toni kare makkokkoe, liwe eganna tau maggalung, makanja atewe, tapi maka, iya ko loki paberri makkarung di bawah, tapi kalebbi 20 kilo iya sikalebbi. Alasanna pabbalu tanangnge kutu lonca, enangnge kutu lonca. Maka ega masigi maballo, maderri megangngi iya tanah iri jamaah. Ada orang yang mengatakan, yang meloppangi bolana Puang Allah Ta'ala, napaloppangi barakka Puang Allah Ta'ala, napaloppangi. Yang betul yang makmurkan masigi, Nabukkai Puang Allah Ta'ala pammasena, napaturungi pole ri langi, napaturungi pole ri tanae. Siaga eganna sejarah diceritakan, siaga eganna sahabatna Nabitta. Najujungi bakue nappa jokka ko pallawangenna dare'na, iyaro lemo tata ko bakue tanpa diambil. Karena keimanannya. Malaikat yang turun membantu manusia di bumi. Na idi ko melomi makkali-kali, onro adanna kali-kali, agaganna tau. Iyanatu ampai mega tau, besi maneng nakkeda, makkutana sahabat, engka siddi sahabat makkutana makkeda, kega iyaseng tongeng? Makkeda Nabitta, iyasengnge tongeng, maega laleng. Apa makkeda ipikku carana ero panasa, ko nakurangi timbangenna tuju halangan. Nakurangi timbangenna tuju, na kemarin baru ini nakurangi. Makanya tuju napa? Apa ero timbangan yang belum bilang? Ikiga biasa salah, ikiga biasa dosa. Makkeda Nabitta, magampang ko meko bisa mengkang dosa. Kalau sudah salah, nomor siddi aku mujamai na dumba-dumba arung, sisellang nomor icemu, dosa dengan. Kemudian yang kedua, ya pemiku bisa ya dosa di tau ko ni tau. Itu dari pengamalan. Siolaki mami ketika di muka. Jaku bawaki. Itulah tandanya bahwa Allah sudah memperingatkan kita dan akan ditagih yang kemudian. Iyanatu apa biasanya tau siddi dia di mega biasanya rupakan. Aku ko tau ya, aku ko ita ya mo. Makanya dalam ilmu tasawuf, narekko melo ikaji, agguru ko aleta, appijeppuang lao ri aleta, anu matanre dan yang kaya. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, perlu kita paham, sitongenna ri lalenna atuo-tuongeng linota, engka aga-aga melo warakkanni atuo-tuongetta supaya aja nalesse. Engka siddi wettu, insya Allah akan saya bahas tentang keikhlasan. Nasaba mega tau makkajiniang, tania ko keikhlasan napura yolo tapi transaksional. Kega yaseng, iya dinakkajiniang apa pahala nalalu, mabela mupi pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko pahala talennu, mabela pole pammasena, tapi talennu namo. Nasaba magi, dia salah, Nabi, siapa yang membaca surah Yasin pada malam hari, maka Allah menghapuskan musibah yang akan menimpa besok hari. Itu benar, karena Rasulullah mengatakan, tapi aja nappalanna di dalam contoh. Ya, engka anakta kelas tellu SMA, tapodang makkeda lulus ko na makanja nilaimu. Ko dia ko motor mupati makkuliah. Cocok ko tajanci, sisenna magguru. Nah, lao jolo malengnga anu ko bolana yanu, naseng magguru ama, majai matu nilaiku. Padahal wettu sempajang manu tauwe, enak lo massempajang manu ko masigi magguru ama, majai matu nilaiku. Makkoni pammasitu tauwe makkamalae na appalangi dalam. Nallupai pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka memang janci, ada tujuan na janci anakta. Nasaba kasih sayangi lokko anakta. Manakka ko upoji na janci ko yang kedua, ada cekang ko mi wale ko apa. Tapi ada cekang. Puang Allah Ta'ala maladde si napoji apa engka janci pahala, tapi engka yasengnge. Iya tu nakada ni narugi tau. Nasaba tuli melo ni mappasiwala tau sibawa pakkasiwiang. Mega tau baca surah Yasin nasaba mitau nakenna bala. Mega tau massempajang sunna duha apa melo misogi. Maega. Tacobai gare, iya ko najanci anakta motoro, tapi aga napau. Ma, iya tu motoro, iya ni tu malah berharapkan. Tapi pappujika ni lokko ria, pasurungka aga ni tasurunga. Yang penting kasih sayang lokko ria makanja. Maka tapi ko laporan ko Allah Ta'ala, itu ternyata dia rupa malah lalu pappasimu dikasih sayang di malah lalu. Tania bawang natobira tadi Puang Allah Ta'ala, namo akkalamata na. Magi anakta ko makkedai, "Ma, tania tu motoro di bawah dari barangka. Yang penting kasih sayang sama kuliah." Namo utu tapi itu anakta. Makkuleppa masitu Puang Allah Ta'ala, narekko engka najjanjiang lokko ri atanna. Makanya, orang kita paham, iya ko to makkasiwiang, aja dipersilappi sibawa appalang, nasaba itu adalah motivasi. Engka matanre, malakka matanre, lelo dari Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pak make, ga tau mappulo hetto galunna maloppang empat bagian tanah. Liwe eganna waramparanna, mega tokona, tapi atewe dan dupai makkatukaru, de nanti cipi milasa napasuro Puang Allah Ta'ala, penyakit gula, lemak kandora lagi. Na magampang Puang Allah Ta'ala ko ini, magampang. Siddi bawang lasa napano, baroba sampai Malaysia, Singapura, mappulo juta cakku hanya dalam jangka hanya 1 minggu. Mappulo taung sappa. Mati ni syukuruki. Mati ka tau ni nasyukuruki watakkalena. Ite jantutta. Iya tu jantungnge mappammula jadi na berfungsi. Lettu makkokko iya pernah ipurona tau gurutta enneng ipurona jantungnge de na berhenti. Nasaba siddi memang jantungnge berhenti na betul. Alliki gare massinawae katang ko bola, tappa jalan kunci aja tappa jadi. Tellungesso mi tellumpenni jalan terbakar ya. Mati jantutta marina kena terbakar, mati dena kena itu. Apa mega tu tolak aja silakan aja ya. Tapi ini pengalaman pesisir lah, itu kami lo di mana ini. Karena tidak ada kesilapan. Ya, kok kita tahu dia makanya kok kita ada di dari hukum Allah Ta'ala, dia nanti bagi itu makanya. Lasa nadengi, iyana tu madeceng. Apa engka tau iya lasa nasaba itu dikatakan suruh. Ini iya manenna lalai tak pangkatulang. Ini iya manenna. Maka si anakta. Unta anakta berarti, tapanri pakura. Etta atau putre, tentu mamai. Terri anakta. Nacecca ka amakku, nabajiki ka amakku, napadiri ka amakku, mani ka lalena anu maja, napanreni anu maja, aga tujuatta supaya pade malasa anakta, nasaba pappoji, tapi anaknya dia nadatu pikkiri dia. Makko masitu rupa tauwe, aga akkattana Puang Allah Ta'ala napaturungi lantai, wedding jaji kasih sayangna, nasaba melo parellu dosa. Nagenna amala upake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mega tau de napakkalu. Yako nakenna ilasa, makko siesso nakenna lasa nakareni. Mega tau pajale lasa ini pambaca. Millau domang millau tapi nakarima Puang Allah Ta'ala. Dia nakarima. Aga paddoangeng, Puang, pambaca nasaku pasalama ka Puang lima beda. Aga mucallaka. Mati napaturung Puang Allah Ta'ala. Iya ampai napaturung. Lokkoro tau nasaba iya kumadisi nalupai Puang Allah Ta'ala. Iya ni istighfar kumalaku di situ dipalasai makkaru. Beda mopi Puang Allah Ta'ala mangkalinga dalam malam ini. Yang betul ini sekali ya gagai ini na tau Islam dalam satu rumah lima. Iyanatu ampai tania tu, Pak. Parellu syukuruki esso, liwatangi parellu tasyukuruki. Dakkaini parellu syukuruki. Maka, degaga lumrahna anriwi janre narekko de'to maliwatang. Maka ini tuai minum narekko de'to malakka. Setiap malakka, malakka atau minum lumrah pada tu, makanya dakkai parellu tasyukuruki tania bagaimana. Naliwa itu paling tatuka di gare minum di makanne. Jadi makanya aku pammulang, tapi karena aku makan. Kuku dikaga nallupai de Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iya tu sallang kasih sayangna Puang Allah Ta'ala liwa tanrena. Melo ipake wajib ibaca basmalah. Melo ilekka wajib ibaca alhamdulillah. Tiba ilanna paddoang. Melo issalai bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Melo maki buat tau. Engka maneng paddoangenna. Tattungku ya jeje, ane ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mega di ko tattungku je la kami sai. Tidak ada. Ya ko makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Napa makkeda inna 20 nya palang. Nallekkongi Puang Allah Ta'ala ajewe biji engka amala jolong. Makurang mupa tau ikan. Napatakkalupai Puang Allah Ta'ala, makkeda tau pasti leppo, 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 liwa caina. Apa ada jago bawang tauwe. Apa ada pasokong, Padahal engka nawawaiwi makkeda alena dengkele utus leppo. Engka tau melo napatungko Allah Ta'ala, engka danne nappo puleppidi. Kaga ini Pak Haji ya, guys. Puang Allah Ta'ala matu. Iya, ku iya nasulle tarangka lokko jiwata, dena gaga sussa. Pak, maka tega iya ko matoa na, Pak, apa tu batak? Iya ko matoa ni, tuli batang, ade, mai bapak ini makurang kakuliah. Apodanni anak aku kada jauh, iya, maka tak kesuruh jauh itu seminggu itu dia kurang. Aja na dia salah kurang. Karena kami dan anak kita tahu masalah, masalah, kita tiba-tiba lakukan keturunan yang lalu. Sifat kata Nabi ini, hanya kata Nabi ini, aja terjadi dia napa, fasilitasnya dengan Puang Allah Ta'ala, utalaki kita tahu, an-nadhafatu minal iman, malessa mancaji tau malessa tinggal kota Pak ini. Makanya dia kupatali laki saja ada lagi. Nah, itu maksudnya, itu maksud saya lagi laki untuk kupatali saya. Padahal makkeda Nabitta, iya ko natessai pakeanna lakkainna makkunrai, siaga uwai minti ko sikotu si malaika milodong na barang adu tu na makkunrai. Makanya ada hadis yang saya dapatkan dan ada apa? Ada ulama mengatakan hadis itu adalah hadis sahih. Kalau ini adalah kitab, maka dia bongkar barunya. Millauwi ri lakkainna untuk melakukan hubungan suami istri, beda sibawa ko lakkainna bila. Makanya ko mangillauwi lakkaitta, talengngi pada ko makkaroba 100 juta. Makkunrai ri golongan. Dan iya ko de millauwi lakkaitta, talengngi sama dengan berkorban 1000 ekor unta. Siaga kira-kira. Iyanatu ampai liwe' eganna pintu pahala nabukkangeng Puang Allah Ta'ala. Liwe' eganna. Wija-wijatta, lakkaitta, keluargata, warapparangnge, pintu berkah dan pintu pahala, kadang ini tinggal pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba akkalengnge lipa. Bukan hati yang berbicara. Tapahang iya ko ati pada yolo. Buta matae, makkita mata mallae, nawedding jaji buta. Tapi iya ko mata ati buta masurang. Iya ko ati tapaccingi, melihat di balik peristiwa, tidak ada susah. Bahkan, saya pernah belajar tasawuf. Napaccing motoro'na gurutta nateddeng. Terpaksa mallala teo, bajanna ukudan masyarakat ini, itu gaga Pak Tom, nanti setelah pala orang barang, nanti bisa kok. Mental natura wa guru, kata mati kita pasti ngaseng. Jadi, apa nih, oke, orang barang umur. Tapi mau mulai ya. Iya ko ikhlas kita menjadi masuk ke ampunan, Puang Allah Ta'ala kami maksudnya. Iya ko rapanya ko iman syukur. Syukur ila sama saya tanggung jawab. Iya ko rakyat ni mungkin dari kecewa. Iya tu apa ini ga warang-warang atau ini ga warang-warang ini masih. Inilah yang dianukan oleh Ibrahim bin Adham. Salah seorang sufi besar. Nah, iya tu ampai kapasian di Pak Makutama ku Nabitta. Minta sepuluh kapasian di Makutama ku Nabitta ya Rasulullah. Iku di sana masalah kecil di Rasulullah. Makanya Nabitta mana? Kan, nakala ini tidak ada. Kan mana dia malah. Makanya Nabitta hari. Ini itu bisa itu Pak. Namoto takkajenne-jenne nawai-nawai pa, pammasena Puang Allah Ta'ala ciptaanna. Apalagi itu pasti dekat tuh. Makanya jadi kuda-kuda malaleng lo masigi pasti dekat. Malaikat ada nama di sini pasti dekat. Ternyata suka kawan. Namun bicara cawa cakir, untuk kepada kalau pasti dekat tuh. Sidekka ko baine pasti dekat bicara. Kan ada sidekka baine pasti dekat. Makanya minta dia lah. Dia bertanya baine manusia. Madosa. Teppu makkedai. Na iya tu teppu e. Na iya mato, iya mato, mato, sugi. Massumbang to sugi, mega sumbangan. Massempajang makko materi. Massikkiri, massikkiri kita sugi. Aku jadi makanna. Makkeda Nabitta engka mopa kelebihanna. Okko sulimonni sitahan to sugi, itanai waramparang itu selaku tukang sudah. Apa iya ko aku ini sering pasti aku, jadi sebenarnya makkutana kenapa ini tadi kok? Apa tanggung jawabna di negara? Coba to kemudian kan motorna, kan motorna, kan tokona, kamu to, kan itu. Ini kalau ini cakap kamu iya. Jadi monro yetta. Yo iko handu musale pamakerani dia mena pake dia sama bawang lo. Nappai bicara nakke. Itu bedanya kalau misalnya masing-masing Allah melebihkan yang satu dengan yang lain. Ya betul makkuri biasa mancaji nabi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, kalau kasi mancaji tau Islam, jadi macawe di Puang Allah Ta'ala, tercapai tingkatan ma'rifatullah wa ma'rifatul Rasul. Insya Allah, besok malam kita akan kaji ma'rifatullah wa ma'rifatul Rasul. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.